Mānava i tō tātou fārereiraʻa i roto i teie tuhaʻa hōhoʻa tāviri ʻata noa anaʻe. Hiʻo mai tātou i te parau o te maniota. E māʻa tupu maitaʻi e te ʻōhie te maniota. Nō te fenua Pōtiti mai ʻoia. E māʻa teie e faʻaʻapuhia ana i te fenua haumārū. E māʻa tōpura te maniota. E hiʻo mai ā tātou i roto i teie hōhoʻa tāviri, tōna tanuraʻa, tōna tupuraʻa, e nāhea i te tātara mai i teie māʻa mai roto i te repo. E mea ʻōhie nō te tanu i te maniota. E tanuhia ʻoia i raro aʻe i te mahana, i roto i te mau huru repo atoʻa. Nō reira, e tanu i te maniota i roto i te hōʻē repo e ʻere atoʻa i te mea maitaʻi roa. Eʻita te maniota e pohe i te tau paʻurā. E tupu maitaʻi ʻoia, ʻāpīpī maitaʻi rā. ʻEiaha rā ʻia moʻehia, ʻia tāviri te repo nō te haʻamarū iāna, ʻia tupu, e ʻia toro maitaʻi te ʻata o te maniota. ʻIa pāpū tā ʻoe vāhi tanuraʻa, e māʻiti ʻoe i te mau ʻata maitaʻi, nō roto mai te tahi atu faʻaʻapu maniota tahito, ʻo tei tupu maitaʻi, e 8 tae atu 18 ʻāvaʻe i te maoro. E mau ʻata maniota paʻari maitaʻi, ʻī i te rauʻere, ʻaita ʻoia i maʻimaʻihia, ʻaita atoʻa ʻoia i ʻamuhia i te mau manumanu. ʻA rave mai ai ʻoe i te mau ʻata maniota, ʻa hiʻo maitaʻi mai i rōpū i te ʻata, nō te rave mai tā ʻoe ʻata tanu. ʻA rave mai te mau ʻata e 2 e tae atu e 4 tenetimetera i te meʻumeʻu, 25 ānei e tae atu i te 40 tenetimetera i te roroa. ʻA hiʻo atoʻa mai, mai te 6 e tae atu i te 7 matamata. ʻEiaha roa atu ʻoe e rave mai te mau ʻata matie, eʻita ʻoia e tupu maitaʻi. ʻA tāʻamu pāpū i te mau ʻata, e tīaʻi 10 mahana hou ʻa tanu atu ai. E tiʻa ʻia vaiihohia e 2 ʻāvaʻe i te maoro, i roto i te hōʻē vāhi mahana ʻore. ʻA teatea maitaʻi, ʻa tīaʻi noa atu ai te taime au nō te tanu. Mai te peu e tāpeʻa maoro mai ʻoutou i te mau ʻata maniota, ʻeiaha ʻia moʻehia i te tāpū i te mau hiti o te ʻata, hou ʻa tanu atu ai. I te ʻōmuaraʻa o te ʻata, tāpū mai teie te huru, nō te faʻaʻōhieraʻa i te tupuraʻa o te ʻata. E tanu tiʻa noa, ʻaore rā e haʻafefe riʻi i te ʻata i roto i te repo, mā te tanu iāna haʻaʻāfa i te pae raʻi. Mai te peu e repo maitaʻi, e tanu i te mau ʻata i roto i te hōʻē āteatearaʻa 1 mētera e 20 tenetimetera. E mai te peu e repo tano noa, ʻa tuʻu noa mai 1 mētera i te āteatearaʻa. E mai te peu ʻia hiʻo atu ʻoutou e ʻere te repo maitaʻi, faʻaiti mai ia te mau āteatearaʻa i niʻa i te fāito e 80 tenetimetera. Mai te peu ʻaita te mau ʻata i tupu i muri aʻe e 2 ʻāvaʻe i tōna tanuraʻahia, e tiʻa roa ia ʻia faʻaʻāpīhia te mau ʻata. ʻIa vai ineine noa ia te tahi mau ʻata. I roto 15 e tae atu i te 20 mahana i te maoro, e ʻōteʻo mai hoʻi te mau rauʻere ʻāpī. E ʻere i te mea faʻahepohia i te ʻō i te ʻāpoʻo, hou ʻa tanu atu ai te mau ʻata maniota. Terā rā, e nehenehe atoʻa ia ʻoe e haʻamaitaʻi i te repo, mā te tuʻu atu i te repo haʻamaitaʻi, piʻihia compost, ʻānoʻihia i te tūtae moa marō. E tanuhia te mau aʻa i te tau paʻurā, hau aʻe i te tau ua, i te hopeʻaraʻa o te ʻāvaʻe Tītema. Terā rā, e nehenehe atoʻa e tanu i te mau mahana atoʻa o te matahiti. Mea au aʻe i te tanu i te ʻatiraʻa ʻāvaʻe, ʻaore rā, 2 e 3 mahana nā mua mai. ʻEiaha ʻia haʻamoʻe atoʻahia i te ʻūtaru i te ʻaihere i roto i te mau hepetoma mātāmua. I muri aʻe 1 ʻāvaʻe e te ʻāfa i te maoro, faʻaʻī faʻahou i te repo nā te hiti o te ʻata, 10 tenetimetera aʻe i te teitei, nō te faʻaʻōhieraʻa i te tupuraʻa o te aʻa, e ʻia vai mā noa te fenua. Haʻapaʻo maitaʻi, eʻita te ʻata maniota e tanuhia i roto i te hōʻē fāriʻi tiare. E tanuhia rā i roto i te repo nō te hōʻē tau maoro. E ʻoʻoti-rima-hia te maniota e 8 ʻāvaʻe i muri mai i te tanuraʻahia. Tei te huru atoʻa rā o te ohi māʻa o te maniota e i tōna tupuraʻa. ʻIa reʻareʻa te mau rauʻere, e tātara mai tā ʻoutou māʻa maniota. Faʻatano noa rā, ʻia au i tō ʻoutou hiaʻai o te mau mahana tātaʻitahi, ʻa māuʻa te māʻa maniota. ʻEiaha atoʻa rā ʻia vai maoro noa i roto i te repo, nō te mea e paʻari roa te aʻa maniota mai te rāʻau ra te huru. Nō te tātara mai te mau māʻa maniota, e tāpū i te mau ʻāmaʻa i te mau rauʻere, tāpūpū faʻahuʻahuʻa, nō te haʻamaitaʻi faʻahou i te repo, ʻaore rā, ei māʻa nā te ʻanimara. E vaiiho 30 tenetimetera i te roa o te ʻāmaʻa maniota i te teitei, i niʻa aʻe i te fenua. Mai te peu e mea marū te repo, e mea paũtutu maitaʻi ʻoe, ʻa huti rima noa mai ia te ʻata, nō te tātara mai tā ʻoe māʻa maniota. Tātara marū noa mai rā, ʻeiaha ʻia pēpē, nō te mea, e ō ʻōhie noa mai ia te mau manumanu, e pē ʻoiʻoi noa atoʻa tā ʻoe maniota. ʻAita ia e tāpeʻa maoro mai. I Pōrīnetia, e tanuhia te mau maniota marū, fātata ʻaita e taʻero i roto. ʻUa rau huru o te maniota e faʻaʻapuhia nei. E māʻitihia mai ra te maniota, ʻia au i te huru o tōna tupuraʻa, tōna vai maororaʻa, e tōna huru ʻia faʻaruru anaʻe i te maʻi. Nō te mea hoʻi ē, e paʻari te maniota i roto i 8 e tae atu i te 18 ʻāvaʻe, e tanuhia te maniota e te tahi atu mau māʻa, te paʻari ʻoiʻoi atoʻa, mai te tō papaʻā nei, te pipi, te ʻōporo puroroa, te ʻaratita, te mereni papaʻā nei, e te vai atu ra. I roto i te parau nō te faʻaʻapuraʻa nātura, nō te haʻamaitaʻi i te repo, e faʻaʻohuhia te tanuraʻa o te māʻa. Mai teie te huru, nā mua roa e tanuhia te mau tini ānei, e ʻia oti tanuhia te maniota, i muri mai e tanu i te pipi, e ʻia oti e vaiiho i te repo ʻia rāhui. ʻIa oti teie tau faʻaearaʻa, e rave faʻahou mai te ʻōmuaraʻa. E tiʻa ʻia haʻapāpūhia, tē vai ra te hōʻē tāpau ʻuoʻuo i roto i te tumu maniota mai te rauʻere e tae roa i te aʻa. E nehenehe teie tāpau ʻuoʻuo e faʻataʻero ia tātou ʻia ʻamu noa atu tātou. Terā rā, nō te ʻiriti i terā taʻero, e tiʻa ia tātou ʻia ʻui, ʻia hororoi, ʻia tāmaro maitaʻi, ʻia tunu iāna, hou ʻa ʻamu atu ai. ʻUa riro te maniota ei aʻa faʻahiahia mau. Pārahi, e fārerei ā tātou i roto i te hōʻē faʻanahoraʻa ʻāpī.